қайырлы күн ханымдар, қалдарыңыз қалай? Міне, бір плюс проекциясында алған дүниелері магазинге таза қойып сатуға. Міне, надан мен 23 штук бердім, 23-і подарка болып келді. Мына жерде мен надан 15 бердім, 15 подарка болып келді. Мынадан 20 парашоктан 20 заказ берілді, 20-сы подарка келді. Біреу бердік, біреу подарка келді. Мынаның бәрі мені көріп тұрсыздар. Жетеу бердім, жетеу подаркаге. Төртеу бердім, төртеу подаркаге. Осылай, мына кремнен қазіргі біздегі хит болып отқан жаңа шыққан кремнен екеу бердім, екеу подаркаге. Міне қаншама дүниені мен подаркаге алып отырмын. Қарап отсаңыздар, өте керемет акция. Осындай акция болған кезде пайдаланып қалыңыздар. Компанияның беріп отқан мүмкіндігін ешқашан жіберіп алуға болмайды.